Parey mon'n fek dir, topik konversasyon avek mwan dan studio ozordi, mon annan Msye Robin Aglae. Bonzour Robin, konman sa va? Pa mal, ou menm, korek? Pa mal ditou, pa mal ditou, mon pe debrouye menm. Avek Brady Jasper, konman ou ete mon frer? Ase byen, mersi, korek, ou menm? Mwan, mon pa pe mal, pe debrouye, parey mon'n fek dir, mon pe esey survive menm. Nou pou konmanse avek nou premye kestyon. Breakfast. Eski nou konmanse? Wi oubyen non breakfast, Brady? Mon pankor fer li ziska prezan. Pankor fer li aktyelman. Me selman normalman ki... I pa en priyorite pour mwan. I pa en priyorite pour ou. Konmdir koze, ou kapab leve, let's go, fini zafer. Egzakteman. Lenerzi in fini, dan lekor spirityelman i ale. Egzakteman. Sa breakfast, konmdir koze. All right. Robin, breakfast. Pankor ziska prezan, selman apremidi, travay pou la. Travay pou la. Konmsi koze, bann dimoun pa breakfast sa bann. Ya, ya. Zot pa lo lajet la. I kapab. OK, nou la pour nou koz en kou lo sa aktivite Vikesh ki pe al deroule semenn prosenn. Ya. Le 18. Le 18 Zilyet. En sanmdi sa, yes? Yes. En sanmdi. Mon premye kestyon se, how is Vikesh? Ki mannyer i ete, lasante li menm? Vikesh, dousman, dousman, i pe vini. Selman parey nou ti dir dan premye Bonzour Sesel ki nou ti vini ek son manman. Nou pou bezwen anvoy li akoz kot son hip anba, i en pti pe problenm. I pankor mars ditou konmsi? Non. A, OK, OK. E Brady, e mwan mon konnen pour dir ou en dimoun ki'n vreman aktiv lo bann aktivite tou dernyerman. E mon konn ou en pe personally, en pe personnelman. E tanzantan mon war ou dan group, bann la mon pa kapab ozordi. E ozordi nou pe organiz en lot aktivite. Annou koz akoz Brady, tanzantan, nek i pe vin devan bann aktivite koumsa. E annou koz en pe lo aktivite. So, akoz Brady, nek i kontinyen vin devan, e annou koz lo aktivite li menm. Bon, toultan mon santi mon kapab pour mon fer keksoz pozitiv, mon pou toultan fer. Inspire Robin, i enn mon zanmi, nou'n servi ansanm dan militer pour en pe lannen. E ler mon war li, mon neve, i pe lager pour li kapab met aktivite ansanm, se i ti lev telefonn, ti call mwan. Mon dir pa problenm. Mon vi ki nou war mon pe fer de aktivite, dir mon ed li, mon dir pa problenm. Mon a vin ed ou mwan. E sa aktivite li menm, annou koz en kou lo sa aktivite? I pou, anefe, i pou en family fun day. Selman i pou en car show, me selman fer li konman en family fun day kot tou dimoun i kapab desann, vini, partisipe, pandan tou, manze, rafresisman, e menm pou annan en pti musical show osi, bann artis prefere, pa bliye ki bann zenn i kontan. Nou pe target met zot osi la. Parey nou dir, tou dimoun i kapab anmenn son pti sez, son pti latant, whatever. E pas en bon moman ansanm. E sa bon moman, i en moman pozitiv akoz nou pou kapab raise en fund pour ed Vikesh pour li al son tretman. Akoz mon konnen i byen bezwen. Wi. E ler nou get sa bann car show, annan diferan loto, me lekel sa bann dimoun ki, konmsi koze, vini pour dir, konnen kwa, mon anvi partisip ladan, zot vin zot menm, ouswa bezwen al rod zot, e sa bann loto zot menm, ki mannyer i sorti? Non, tou dimoun i kontan loto, se ta ki kontan pimp son loto, fer zoli. E non, tou pa war ditou pe roule, tou pa war ditou, me selman once i fer car show, ou war li, i sorti avek en zoli proze tou. Me annan sa voyaz la, nou pe envit bokou loto, spesyalman bann loto ki roul toulezour osi. Parey i10, i20, tou, parey Autosport, tou loto. Bann vintage car, tou, nou pou war bann vintage, konmsi koze bann lepok 70 ki Si i annan, i partisipe, i kapab vini, wi. Si i annan, i santi li kapab vini, i welcome pour vini, pour partisipe, pour montre son proze. E mon krwar bokou zenn i apresye sa. Bokou dimoun i kontan sa akoz i pran letan pour fer li, avek bokou pasyon, ou konnen, be bann la i kontan. E ki bor pou ete tou sa? Sa pou ganny fer lo Saint Anne Jetty. Saint Anne Jetty. Saint Anne Jetty, wi. Deryer laba, dan bout menm, byen prive normal. E sa bout devan, kote annan parking, kote annan quota la. Sa bout devan quota. Sa bout devan la, wi, pou ganny fer la. Deryer pou napa nanryen li, non? Deryer, mon krwar, pou annan en pti bouncing castle pour bann manrmay kapab enjoy zot lekor osi. Dakor, konmsi koze, konmsi nou pe dir nou byen organize devan, dan en pti kote pour annan bann loto ganny display, e deryer, en safe zone pour bann paran, bann zanfan, wi, wi, wi. Bann pti stall, tou zafer. Wi, e vi ki nou pe fer sa pour lasarite, eski i annan kontribisyon ki ekspekte, pour annan en pri pour peye? Non, parey pour larantre, larantre i 25 roupi zanfan, 50 roupi adilt. Se tou. Apre, pour en pti bwat, konm labitid nou met en bwat la, okenn dimoun ki santi li kapab, i kapab afford, i kapab met en pti zafer dan sa bwat, e sa bwat i ganny hand over avek lafanmir Aglae aswar menm, wi, wi. Dakor, dakor. E parey zot konnen pour dir dan lakour nou pe fer sa pour en bonn koz, en lasarite pour ed Vikesh pour li al fer son tretman. Zisteman, dan studio avek mwan, i annan son papa, Robin. Robin, annou koz en kou lo Vikesh avan sa aksidan, mannyer Vikesh ti ete li menm? Well, Vikesh, ler i ti fini lekol, in toultan en garson ki ti annan lenerzi. Fanmir osi i konnen. In toultan en dimoun konmsi ki i ti aktiv. E dan travay osi pli aktiv ki mwan. I annan en lenerzi ki pa kapab gete, nou kapab koze, dir. Wi, e i ti kontan lanmer tou li? Yes, sa ti son pasyon. E sanmenm sa ki parler kas mon kou kanmenm. Mon tousel dan lasanm akoz nou fer shift dan lakour. Son manman la in konmans travay. Kan i bezwen travay for aswar, be mwan la lazournen mon al travay, apre ler mon monte aswar, bezwen okip li, akoz i fer ton keksoz lo lili. Be parler ou war konmsi i feel down. Konnen i ti lo son de lipye, me la i lwen lili. Selman ou donn li sa pozitiv tanzantan. Parey ler mon kapab call Bradley, i donn mwan bann pozitiv message pour mon kapab eksplik li, koz ek li. E byensir nou konnen Vikesh, parey ou'n eksplike, i bedridden for now. Mon pou dir pour le moman, akoz nou annan lespwar pour dir nou pou war li lo lipye, en travay ki pou arive. Eski pou annan en fason pour dimoun regarde lo social media, ouswa konmsi koze, fodre zot vini an personn pour zot war sa levennman ki pe ganny organize pour Vikesh? Yes, parey ki nou pe fer, i annan son Miss Occupational. I dir ek nou, nou kapab anmenn li. Selman i annan en pe mannev pour fer ek li, selman dimoun ki ti a kontan war li pour koz ek li, donn li en pti pe plis positive message, i pou la forse pour en 30 a 15 minit dan sa levennman, selman i pou dan transpor. Apre nou pou bezwen mont ek li dan lakour. Akoz son bann wound i en pti pe expose, selman nou pou met li en lenz ki pou ba li en pe. Ok, e sa pa premye levennman ki zot organize, Bradley? Ya, i pa premye levennman. Ki mannyer ti ete nou premye levennman? Premye ti en car show, ti ganny led Abner, Abner Barbe, ki ti vreman en sikse. Avek bokou lenerzi, ganny bokou led, annefe bokou led, avek menm gouvernman, en kantite led. En kantite, lapolis osi, partou, tou departman, annefe, ti ed nou, i ti en sikse. Nou ti kapab raise en zoli fund pour hand over avek lafanmir Matthew pour Yuri kapab ganny son tretman li osi. Yeah. E ki mesaz nou annan pour kominote ki deor laba, ki pe dir, kekfwa non, ki mesaz ou ti a fodre dir zot? Desann, vin pas en bon moman. Vin pas en bon moman, be sa bon moman menm osi pe pase, i en moman pozitiv akoz ou pe ed en dimoun. Akoz sa bann aktivite koumsa la, nou pa konnen, kapab demen, kapab lo mwan, kapab lo ka, nenport ki. Mwan, nenport ki dimoun ki bezwen led, mon pare pour leve, pour met lanmen ansanm, pour fer aktivite, pour kapab raise en fund, pour ed enn nou frer, ser Seselwa. Egzakteman, akoz demen kapab lo nou, nou pa kapab, demen la nou pe dir, nou pe ed sa pour en frer. Nou pa pe al aste, konmsi koze, boutey wiski avek sa. Nou pe al fer sa pour en rezon medikal, e demen i kapab tonm lo nou. E zisteman, Robin, en kestyon, ki lenspirasyon Vikesh avan tou sa lensidan, zis pour fer dimoun konpran, pour dir, get sa, i pa'n demande sa, en. Ki lenspirasyon Vikesh ti a fodre pous devan avan sa lensidan? Well, son rev i ti anvi vin en kwizinyen lo bato, which i ti pe fer li byen. Akoz bann distans ki li ti arive, ti annan son zanmi Adrian, konmsi toultan pe pous li, apre annan Sean Henry, toultan li in la avek Vikesh from the first day aksidan. Sean. Be, konmsi Sean osi, en tanzantan i vini, konmsi pe motiv li pour li kontinyen son rev, akoz parey toultan mon dir ek Vikesh, you will be back again. E zisteman, dan studio avek mwan ozordi, mon annan papa Vikesh. E si ou annan en pti kestyon, kekfwa en pti sizesyon, osi en kontribisyon, ki mannyer ou ti a fodre war bann aktivite pour ede, nimero pour text se 288 89 89. Sa ou kapab text nou, ouswa anvoy en pti WhatsApp avek nou. E zisteman, Bradley, konmsi koze, ou en komedyen, e ou'n dir pou annan bann artis tou ki pou la, ou pa ankor donn nou en pe non, me selman i annan en pti avertisman ki nou'n anvoy nou, e sa se par lot ki Darius Rivera, eski pou la li osi? Darius pou touzour la, Darius, akoz konnen Darius i fer bann filming, i met, anyway, pou la pou met bann keksoz ansanm. End of the day, apre sa aktivite, nou kapab ganny en pti video, en video souvenir, ki mannyer in pase, konnen bann sikse ki'n ganny fer, i pou met la touzour. Parey dernyen fwa osi ti fer video. Ou kapab war en video, konmsi ou war ou travay, ou war me tou dimoun in met lanmen ansanm pour fer li vin en sikse. Wi. E zisteman, annou regard en pti kou sa video ki Darius in fer pour siport Vikesh. Annou regard en kou. Yo guys, ki latak? So, le 18 sa mwan ki la, i annan en car show la St Ann Jetty. And it's a family fun fair too as well. So, i pou annan de bann pti aktivite, parey bouncy castle pour manman. marmay, e osi tou pou annan en ti show, i annan de artis ki pe vini, bann big, big names, bann big, big names, but nou pou kit li konman en sipriz pour nou vin gete ou menm. So, tiket i 25 roupi pour marmay e i 50 roupi pour adilt. E sa levennman osi tou i en charity pour Vigesh, pour li al deor, pour li fer son loperasyon, sa garson ki'n fer aksidan. So, yeah, it's a charity, e osi tou, it's a fun fair for everybody. So, it's going to be a fun day pour tou dimoun ki a vini enjoy. E parey mon dir ou, i annan car show, pou annan loto, pou annan lanmizik, tou keksoz i la. Alright? So anyway, guys, nou ava zwenn zot le 18 la Sainte Anne Jetty. Well, pour rezon sekirite, nou pa'n kapab ouver volume up, akoz nou trouve mannyer sa bass bin ti pe bise dan sa loto. Me selman parey i dir, semenn prosenn, ou pou kapab tann li full blast an personn, so senpleman ou annan pour fer se desann, vin siport Vikesh pour en bonn koz, e zot text pe antre, mon dir zot mersi bokou. So, mon annan en text la sorti kot Samia, dir, "Bonjour à tous." Dir Brady, big up, kontinyen sa bon travay ki pe lezot. Mersi bokou pour sa Brady pe dir ou. So, en lot text antre, manman Brady menm. I dir, "Bonzour Brady, mon kontan pour li ek son bann zanmi ki pe kontinyen fer bann keksoz pozitiv pour amelyor lavi lezot dimoun." So, sa en ti text sorti kot Alain. E kot Warren, i dir, "Morning, big up Brady ek Robin, mon deryer zot, full sipor pour levennman Warren Hardy." Sa i sorti kot Warren Hardy. E mon get en kou mon text, mon ganny de trwa ti mesaz la. OK. Alright, Samia i dir mwan, well, Samia i fer sir tou son text i anvoy mwan WhatsApp, i anvoy mwan lo text normal tou. I dir mwan, "Good morning all, big up Kurt and big up, kontinyen avek sa, Uncle Brady, zot osi, debrouye, ki Bondye i a beni zot pour sa bon travay ki zot pe fer." Mersi bokou pour sa, Samia. Apre, Rolly i dir koumsa, "Hey bro, mon ladan." Konmsi i pe vini. Mersi, zot kontinyen anvoy zot text lo 2 88 89 89. E mon lot kestyon se, nou bezwen sa finans. Zis pour dimoun konmsi ganny en bilan, Robin, kantite anefe nou bezwen pour kapab fer Vikesh ale pour ganny son tretman full on, konmsi koze? OK, parey bann premye time nou ti fer bann video lo social media, i ti turn out konmsi ti vin en bon repons. Nou annan en serten sonm larzan ki nou'n anmase, but it's not enough akoz kondisyon Vikesh. Selman si nou anmas up to 200 000 roupi an montan, sa levennman i Sanmdi, so Mardi nou kapab pran li al avek. For sure, si nou vin en sikse. OK, mon pa pe fer nanryen kontroversial. Eski nou'n ganny bann lezot sipor, apard ki nou ki pe esey organize pour raise fund, nou'n ganny bann lezot sipor an deor ki'n antre, bann sponsors, bann lotorite konsernen, ki mannyer i ete? Yeah, parey pour landrwa kot nou pe fer nou aktivite, gouvernman in ed mwan bokou. Apre mon annan en fiy ki travay kot Maison du Peuple, Kimberly Marie. Li osi pa deryer mwan bokou avek Msye Loze, Onorab, kapab dir. Li osi pa deryer mwan bokou, pe donn sa sipor, kot i kapab tape, i tape. Yeah. Apepre konbyen letan depi ler sa lensidan in arive la, konmsi koze? Well, depi Zanvye le 9. Actually, ozordi i le 9. E sa loperasyon, sa medikal, kan i pou al deor, apepre konbyen dirasyon? Well, son manman i an kontak avek deor, Sri Lanka. Zot dir ek nou a 3 semenn koumsa pou bezwen. A 3 semenn, a 3 semenn. Yeah, met li en mwan. E Brady, nou konnen pour dir nou'n fer en aktivite enn ki ti deroul dan Barrel, ki ti en konbinezon Henri avek Vikesh pour zot raise fund, oubyen si nou bezwen kas sa an de, e la sa nou pe fer zis pour Vikesh. Me si an ka nou pa reisi tap nou target, ki nou kapab fer ankor, e ki dimoun i kapab fer, ki mannyer i kapab kontakte zot pour dir, get sa, nou pa'n meet, me selman mon kapab ede? Parey, ou kapab kontakte son papa direkteman, son fanmir, me selman nou parey nou dir, nou pou annan tiket devan baro la, nou pou mas larzan avek tiket. Apre, i annan bann stall osi. Bann dimoun ki vin anmenn stall, zot pey en pti kontribisyon. E sa i ede osi pour akimile en pe. Apre, nou bezwen servi en bwat. Sa bwat bann dimoun ki santi kapab. Parey dernyen fwa, mon ti vreman soke, mon ti war Madanm Limel, sorti Anse Royale, ti desann pour vin fer kontribisyon li menm, personnelman. OK, pour annan sa bwat, ou kapab met ladan. Si ou santi ou kapab. Wi, wi. Defwa mon ti pas avek sa, mon ti pas avek sa anba mon lebra, mon ti al avek partou. Mon ti pas kot bann dimoun, mon konn bann dimoun ki pa kapab, mon dir, be fer en zafer, met en zafer ladan. Be la voyaz, nou byen, mon konnen si mon fer parey ankor, mars ek sa bwat, sa boutey. Sa voyaz ki nou pou fer, selman bann dimoun ki kapab, zot pa pe mete, nou mete en mask lo nou figir. Alo! Non, selman nou fer fasil, ou met sa bwat en landrwa, en dimoun i vini, pe pa pe ganny ziska fer en pti kontribisyon ladan. OK, at least si i ganny en pti larzan, i kapab met ansanm avek sa ki annan. Akoz si nou pa fer li vitman la, mon pa konnen ki kapab arive avek li la. Parey mon dir ankor, Kurt, aksidan avek nenport ki dimoun, ozordi kapab, ozordi i Vikesh, demen i kapab en lot. Nou fer parey menm. Mwan, as long ki mon kapab debout pour ede. Mwan, la, mon tousel, en group, en lantouraz deryer mwan, en group dimoun la. Me selman tou kou mon vini, en group dimoun, en ta dimoun i ede. Zisteman, annou koz en pe lo bann dimoun ki pe ede, akoz kekfwa parey bann dimoun, wi, nou kontrol nou deryer, non, annou koz en pe lo bann ki pe ede. Non, behind the curtain, parey Lasosiasyon Bato, i annan bann dimoun lo komite, parey ou pou war Sherwin Bell, ou pou war Robert Pillay, ou pou war Janice Vendange, plizyer dimoun ankor i kontan ede. Wi. Edson Mathieu menm, en ta dimoun i vini, i donn en koudmen. E pour bann dimoun ki fanatik transpor, Brady, mon annan zis en pti kestyon. Lekel transpor ki pli stand out pour ou, ki ou dir, man, sa fodre ou desann pour vin get li an personn? Kantite, en ta zoli proze ater. Kantite zoli proze. En ta de, manrmay in depanse, pran zot letan, kantite ou pou reste bete ou menm. Pa kapab, ou pou ganny problenm la, en. Wi, bokou, en. Bokou, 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 bokou. Konman ti war Ferrari dernyen fwa tou laba, ti annan Ferrari, son license plate NN, si mon pa tronpe. Mon pa'n get byen, selman mon ti war Lamborghini, ti, li menm, Lamborghini, Ferrari. Wi, defile, konmsi in desann osi pour donn sipor. Wi, wi. Me eski akoz kekfwa dimoun pe dir, be eski nou pou zis gete, nou pou kapab met ledwa lo la? I depan, i depan. Si owner i la, i dir ou, mon antre en pti kou, tir en portre, i up to li, ou konpran mwan? I depan lo owner. Si la, i les ou antre andan, tir en portre, sa mon pa kapab dir, i depan lo li. OK. Annou tourn ankor lo Vikesh, son childhood. Nou'n eksplike son letan adolesans, mannyer ti ete. Annou koz son childhood, lo son letan lanfans, mannyer Vikesh ti ete li menm. Well, Vikesh, ler ti ankor pti, parey menm, konmsi toultan, konnen, lenerzi, gayar. Konmsi in akonpli son rev, me apre in ganny sa aksidan, maler i arive. Sa zour swar, akoz i ti annan keksoz ki pli kas mon kou, i ti ek mwan dan transpor sa zour swar. Ti annan en pti staff party kot nou travay. De prezan mwan, mon ti'n sov en kou, madanm pou tann mwan la. Ti'n sove, mon ti'n al beach shack ek de trwa manrmay anba kot travay. Madanm konpran, in sove pour al beach shack, OK? Lagorz ti sek, i arive sa, OK? Be li in call mwan detanzantan, li, ler mon'n laba beach shack. Konnen in gou. Ti'n deza dan en pti entans dan latet. Be prezan mwan, mon pe koup son call. Konpran mwan? En keksoz ki sa mi dir ki mon'n sey anpes arive. Be apre in the end, ler mon ti pe desann, enn mon zanmi, Patrick Jacques, sa son best friend sa. I call mwan, i dir mwan, be Vikesh pe rod mwan pour anmas li, pour mont ek li dan lakour. Alright, be ler nou'n desann, mon'n anmas li vre. Prezan mon dir ek li, mon ti pe al lo lanmer son Sanmdi menm. Mon dir, be kit scooter kot travay, demen bomaten ou a desann, ou a pran. I dir ek mwan, non, mon pou arive dan lakour mwan. Anyway, in fini ariv dan lakour, normal. Ler mon'n al sers son manman kot travay, kot Leskal. Mon ti annan en fiy ek mwan, ti pe dormi deryer dan loto. Prezan son manman, ler i antre dan transpor, i dir, e ou la Vikesh, ou pe dormi deryer ou? Ala pa Vikesh. Prezan mon'n al drop sa fiy Pointe Larue ansanm ek li, son manman. Ler nou pe desann, Vikesh menm ki call son manman dan sa gro aksidan ki'n pas ladan. I dir, manman, mon'n ganny tape. Prezan son manman i dir ek li, an zoure, me selman nou pa pou kapab zoure. I dir, aret donn mwan enfimite. Aret zwe. Ale la keksoz ti serye. Prezan ler nou'n ariv lo scene, nou'n war li ater dan en basen labou. Prezan mwan, mon'n war zis son lanmen la, mon pa'n war sa gro injury. Prezan, konmsi mon pe dir ek son manman, be i poke, de pti krose. Be ler lanbilans in vini, mon ti pa bon kot. Ler zot in lev li, mon tann zis en paramedic kriye, "Hip." Ler mon gete, manman, it was too much. Sa ti fer mal menm, en. E zot ki dan lakour, zot pe war papa Vikesh la, avek Brady Crispin, ki avek nou dan studio, ki pe dir zot osi kapab fer en gran diferans dan lavi Vikesh, pa senpleman ki zot bezwen fer, Brady? Zis desann, vin have fun, atraver zot pe have fun, zot pe ede. Wi. E zot pa pou krwar pour dir nou letan in fini pase tou la, en. Letan in fini pase. Zis pour nou wrap up normal, OK, ler i 7h22 isi la. Si ou pa ti dan studio avek mwan la, ki zot ti pe fer? Brady. Mwan, social media. Social media. Ya, TikTok. Ou pe update pour dir, wi, wi, mon'n leve. Ya, ya. La mwan ki mon ti dan trafik La Misère, ek en pe tapaz dan loto, ou konnen, ki sa lenerzi pour al travay. Pe lev lezot dimoun, tou. Lev, wi, pe lev lezot dimoun. Ya. Ya. Ouswa mon pe text Brady menm. Konmsi koze, sa kominikasyon depi. Non, akoz nou bezwen, kan mon ti dir keksoz, mon ti pe fer sa lo mon menm. Be apre, mon ganny kontak ek Brady, apre Abner osi, mon pou dir li mersi. Apre, annan Warren Hardy osi, li dan sa pti group Item, lo WhatsApp, dan nou group. Prezan, Brady, mon call li. I dir ek mwan, "Gard, nou pou fer sa, vin en sikse nou." Be li ki'n donn mwan sa lenerzi konmsi pour al tap bann laport, ou konpran. Apre, annan madanm Sofola, kot Gard Mont Fleuri, li pe ed mwan avek bann gard osi. So, mon annan kontak, personnelman. E Brady in donn mwan lenerzi ki pa kapab gete. Pa pe kapab bare. Non. Non, be Brady koumsa i ete li. Yeah. Be Brady, fransman, pour dir, si kouran koupe, be li zenerater li. Mon dir koze, li ki pou pous ou devan. E Brady, mon dir, zenerater, i donn laklerte li avek kouran. Yes, exactement. Be sa kouler ki mon ete, ou pa pou donn laklerte. Wi, be zenerater, konmsi koze, heavy duty sa, mon heavy diesel. Atraver tapaz, wi. Yeah, OK. Mersi bokou, Brady avek Robbie. Mon swet zot bonn sans e nou plis ki asire pour dir yes, nou pou war Vikesh lo son lipye ankor, akoz tou keksoz i posib dan lanmen Gran Met, e osi avek sipor e lenerzi lezot, tou i posib. E avek sa, mon dir mersi bokou pour zot ki'n anvoy zot text. Reste la menm pour nou dezyenm bout topic conversation dan en pti moman letan. Bonzour Sesel, se mwan menm Kurt avek zot pour sa dezyenm bout topic conversation. E mon de envite in fini ariv ankor dan studio avek mwan. Bonzour Larry. Bonzour Kurt. Bonzour Ricam. Bonzour Kurt. Konman zot sava? Bien, mersi. Ou menm? Ah, pa mal, pa mal. Pe debrouye menm. E mon ti a voudre zis dir avek bann dimoun ki'n anvoy zot bann text ki mon demann leskiz ki mon pa'n reisi demann zot kestyon Brady avek Robin. Me toudmenm mon pou forward zot text devan pour fer sir sa bann kestyon i ganny reponn. So, Larry avek Ricam, mon premye kestyon pour zot, breakfast. Eski nou konmans ek breakfast pandan lazournen, mannyer nou ete, Larry? Wi, mon breakfast se en ver delo, se tou. En ver delo. Ziska 10 er apre, la mon konmanse. E ou, Ricam? Mon breakfast i ava en limonad, akoz ou gete mon pran breakfast bann 10 er. En limonad, en sanmousa, keksoz en pe koumsa. E si bann dimoun dan lakour pe mazinen, lekel sa de zenn zan la? Sa de zenn zan zot ti ganny zot en award pour teat. Yeah, teat ki zafer mon pratike mwan osi. E zot la avek mwan pour koz en pe lo zot parkour e zot desizyon pour swiv en pti pe en lot dimansyon acting li menm, e sa se mon dir TikTok. Akoz TikTok, Larry? Wi, bon, mon krwar sa platform i en opportunity pour tou, kot ou kapab build growth, pour fer dimoun vwar kwa ki ou fer, pour fer zot ganny lentere. Apre share, ou pe ganny konpran? Se sa ki pour ki rezon akoz mon pe servi sa, mwan. E osi en platform ki nou war plis, parey ki nou fer teat, nou war plis dimoun zenn plito, e osi pa neseserman zenn, zis zenn ki apresye teat, me en platform ki en ta dimoun i frekante, ki fasil pour ganny en lodyans lo la, pour kapab pas en mesaz, pour montre nou talan, e keksoz en pe koumsa. E zisteman, parey ou fek dir, pour ganny en lodyans. Zot toulede in konmans parkour teatral. E eski zot war en lavenir pour teat isi Sesel? Wi, i en pe difisil pour reponn sa kestyon parski nou pa ganny rekonnet. Pa de fason negativ, me i zis ki ou bezwen travay pour ariv kot ou ete. Kot, I mean, kot ou anvi arive, parski akoz nou'n deza pe fer sa, mon annan mon 4 an leksperyans pe travay avek National Conservatory of Performing Arts, e mon ankor pe tap for pour mon kapab bouz en pe pli devan. E Mon lopinyon pour mwan, teat Sesel i la li, sa teat i la li. Me selman ler, akoz i dan nou kiltir, ler ou gete dimoun, i krwar konmsi, par egzanp, danse. Napa problenm ek danse, mwan. Zot krwar konmsi ler i vin lo sa bout kiltir, i pou zis danse. Teat, ou pou war teat plizoumwen dan festival kreol, dan moman kreativite, bann keksoz koumsa. Selman larestan danse, pli, ler ou nonm kiltir, premye keksoz ki vin dan zot lespri, danse. I annan plizyer keksoz, i annan nou konm tole, teat, plizyer ankor. Parski akoz teat i anmenn tradisyon osi. Selman i annan diferan kategori kwa fer li, bann folklore story, lot, lot, etcetera. Petet bann ki krwar ki teat pa form par kiltir, be nou annan en pilye dan kiltir, de fason. E zisteman, zot in donn zot lopinyon, me akoz zot personnelman, zot ti deside pour zot antre dan sa lemonn teatral, acting? Well, mwan, mon ti krwar i fasil, mwan. Ler mon konmanse, mon mazin ki, ok, mon fer training en pe letan, then petet mon ava ganny sans pour mon perform lo stage, se la apre al deor, me i konpletman diferan kwa ki mon ti pe mazinen a moman. Mwan, pour mwan, mon tou ti konmans dan primer. Mon krwar mon rakont sa zistwar en ta fwa. Me akoz ou ti konmans li? Mon pe dir ou la, akoz mon dimoun ki mon self-esteem ti ba. Prezan mon ti ganny mete ladan pour boost mwan, pour ganny en pti konfidans, kapab face lodyans, koze. So mon ganny mete pour build konfidans, mon kapab dir. E zisteman, nou war bann portre ki pe pase lo lekran la. E nou konnen pour dir, dan moman Festival Kreol, zot ti kapab dir rival. I annan Plaisance ek Mont Fleuri. E tou dernyerman, zot in met sa akote, zot in zwenn lafors akoz zot kapab dir de talan eksepsyonnel. E zot in zwenn lafors. Eski ti fasil sa desizyon pour zot zwenn lafors, ouswa zot annan en pti rival still? Non. Pour mwan, non. Akoz pli ou zwenn ansanm, de akter zwenn ansanm, i fer pli for ankor, nou kapab fer pli gro impact. So, apre, si nou konpran kanmarad en pe plis, vwala. E zot in ganny sans travay lo plizyer proze, ki pli meyer proze zot kapab dir, ki zot pli, konmsi sa i stand out pour zot? Theater or? Teat, nenport. Teat. Mwan, pour mwan, nou deza al fer enn kot British. British High Commissioner. Wi, sa ti en gro loportinite. Ya, i ti pour mon, sa levennman ti pour the 75th birthday of His Majesty the King. E nou ti ganny nenport, par ou menm ou, konman nou direkter, e it was a very wonderful experience. Apre osi teat lo stage, parey, annan plizyer nou'n fer. Well, pa avek li, avek lezot, en group ki stand by us, parey Teat Voler, kot nou'n ale, lot, lot, etcetera. Kantite. E zisteman, annou regard en kou enn zot video ki zot in fer. Apre, nou a diskit en pe plis. Apre, nou a diskit en pti pe plis lo la. Selman la, wi, avek sa leksperyans ki ou ti pase avek British High Commissioner, pa bokou dimoun ki ganny sans pour tyonbo British Commissioner. Ya, ya. Ki mannyer ti santi ou pour tyonbo li konmsi? Well, ler mwan mon ti konnen nou pe al fer sa, ler ou ti pe dir mwan, ok, la, ou pou zwe karakter ki ou pou tenir British High Commissioner, mon ti dir, ok, ki akter ki pe zwe British High Commissioner? Ou ti dir, non. Ou pe al tenir lanbasad Angle. Mon dir, ay, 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 bebe. Anyway, ok, mon louvraz, mon fer. Ale, annou regard en kou enn zot pti video lo lekran. Give me a kiss before you leave me. And my, my hungry heart. Ou pe fer ou? Hey, ou pe fer? La ou ki ti la? Ade ki di la, ta pa war mwan. Ankor non. Sa, mi landrwa, Victoria. Mwan, war landrwa. Ah, men. Mwan, depi lontan, mon konn en boug antan kiltir. Napa pli move sa bann pavia, bann kouler dan mon kapital. Enkrwayab, mon dir ou. Non, vreman, mon konmsi, ou konnen, i fer mon zwaye pour mon war bann keksoz koumsa. Tanzantan mon pas dan lavil, mon get, get. En ler ou a dir, petet dir mon pourkwa mon fou. Selman mon gran loner sa, pour mon konn listwar, kot mon sorti, kiltir, ganny konpran kalite konmsi mon pe viv. Konmsi mwan, personnelman, mon kapab fer konman teat, debout. Non, konmsi ou pe ganny konpran mwan. Zisteman, se sa de akter ki la avek mwan dan studio, Larry Baron avek Ricam Janine. Nou'n fek war sa pti skit, e sa nou ti kapab met li lo en stage. E ozordi, nou war zot lenportans pour tir lo stage, pour met li lo screen, servi bann rezo sosyal. Me ankor en fwa, mon bezwen refraz sa kestyon. Eski zot war teat li menm pe ganny sa sipor ki merite, E la zot war zot bezwen tire al deor pour dimoun vin kot zot. Well, mon pou dir, mwan mon ganny sipor avek piblik, which is lodyans, parfwa ki zot like, zot comment, zot siporte, lot, lot, etcetera. Me selman on theatre i en pe difisil, parski akoz finansman nou pa totalman stab, pour nou kapab aste proze, pour fer li vin sa realistik, ki pou dir ki dimoun i ava annan en pe plis lentere ladan. So, yeah, lo stage, not that much, me selman lo medya sosyal, fer video poste, ou ganny motiv par piblik li menm. Mwan osi, menm parey, nou kapab explore, e vi ki plis, ler ou gete dimoun letan dan osi teat la, ou plis ou mwen, lo, zot pou war ki zot pe war on screen, sa ki pour zot, zot meaning teat. Me selman nou servi zot lopinyon pour zot, zot panse pour zot, nou target zot koumsa lo screen, e koumsa nou kapab esey redir zot ver lo on stage, mon kapab dir, pour montre zot sa teat on stage, acting. OK. E i annan bann text ki pe sorti kot zot ki pe dir mersi bokou, sa de garson vreman talante, e i zis pe demann en pti kestyon la lo kote gouvernman. Eski ou krwar pour dir gouvernman i devret envestir en kou dan teat e donn teat son sans pour teat kapab al pli devan parey zot pe fer ek bann lezot la? Yes. Well, mon krwar i annan dimoun which is zot responsabilite, par egzanp, of course. Nou pa pou totalman dir ki zot pa pe fer, me selman we don't know. Ou ganny konpran mwan, akoz nou tou nou annan louvraz, nou tou nou busy, lot, lot, etcetera, me selman for 4 years, i annan serten dimoun ki annan plis lannen dan teat, 20 an plis, ankor mon kapab dir. Zot pa ganny rekonnet. Mwan, mon annan 4 an, petet, which a bit small, lannen prosenn mon ganny 5 an, me selman still, se li en pei vreman devlope. Why not? E zisteman pour nou kontinyen lo bor en pti pe nou topik ozordi, dimoun i annan sa persepsyon pour dir teat, wi, kanmenm, mon pe ver sa kestyon ver ou. Dimoun i annan persepsyon pour dir teat fodre nou pe riye detanzantan. Eski i annan en travay pour nou tir sa stigma, nou kapab dir, pour dir teat i zis about nou bezwen riye, riye, riye? Well, parey bokou sa ki mon ti pe esey dir ou, zot krwar ki ler ou pe fer riye lodyans, ou pe fer gou, sa ki meaning teat. Me teat i annan diferan, mon kapab dir sa, diferan kategori, diferan style, diferan fason fer li. Konpran? I annan son sagren, i annan, ou kapab servi lanmizik, aksyon, me zot in abitye avek sa, zot annan sa mindset, teat, si se dimoun pe vin fer riye, sa i teat. Sa i teat. I konnen ki pe fer, sa i teat. Akoz in vin fer riye. OK, OK. E fransman pour dir zot de zenn ki vreman talante, zot pe pouse, e zot annan en gran lavenir devan zot, me ki mesaz, OK, nou'n tann zot persepsyon, me ki mesaz zot ti a fodre pase ek bann dimoun ki annan en pti doutans lo teat, pour dir teat napa lavi, ouswa mesaz ek gouvernman ki zot kapab fer pour ed teat? Premyerman, bann zenn ou nenport dimoun ki anvi join teat, ou kapab vini. Ou enjoy yourself, si ou anvi en karyer ladan, then ou vini. Me selman my advice ki ou bezwen debout for. Parski akoz ou pou perdi lafwa, ou pou dir, "A, ben, teat vre napa lavi," ou pou ale. Mwan, mon'n deza pas dan sa leksperyans, me mon ankor pe debout. Dezyenmman, for everyone, mon pou dir sa, parski akoz napa gouvernman ki kapab fer keksoz tou, ki petet zot vwar teat zis lo en stage avek en script. OK, wi, nou akter, nou bezwen script pour nou konn en pe plis karakter. Me selman parfwa ki nou kapab fer nenport landrwa vin en stage. E mwan personnelman, mon'n deza fer dan milye semen, mon krwar ti pour lafet zanfan ek so, mon kapab fer mon prop lasanm vin en theater, en salon vin en theater. Tousala akoz nou pe aprann nou. Espesyalman pour nou build teat, nou pe servi en teknik ki apel improvisation. Ki parfwa ki petet i en pti git tro long pour fer script, nou improvise, me selman nou mazinen, san ka si en zour i arive, nou repete. So, sanmenm sa, pa tenir zis avek en kategori ki pou dir, OK, be la mon bezwen al pey theater, mon bezwen al pey sa. Non, nenport levennman nou kapab vini. So, savedir ou kapab dir dimoun osi kapab kontribye pour ede pour devlop teat. Annou pa zis esper lotorite konsernen. La ou la. Me lotorite konsernen ki kapab fer pour ed zot. Ale, Wickham. Pour kote koumsa, parey ler zot annan bann gran bann gran levennman. Mon pa pe dir swazir nou, me selman met en pe focus lo teat osi, parey mon'n dir pli boner, pa zis lanmizik. Lanmizik, mon kontan lanmizik, napa nanryen kont lanmizik. Enkli en pti teat ladan bann levennman ki zot fer pour ede osi pous teat en pe anler, dimoun a war dir, ok. Ou konpran? Akoz nou, nou'n deza anmenn tou le trwa ek nou. Nou fer teat, sanson, danse. Ou pe ganny konpran mwan? So, si se enkli nou dan bann levennman, sirtou pa nou, teat an zeneral, nenport manrmay, nenport dimoun ki fer teat, se enkli dan bann levennman osi ki zot fer, i a kapab ede pour lev teat. E zisteman, nou war zot bouz lo social media pour sey anmenn zot la pli devan. Be zot krwar pour dir medya lokal li menm, tradisyon, i kapab ed zot fer plis, akoz lontan nou ti tann bann pti zwe teat pe zwe lo radyo, lo televizyon. Eski ou krwar pour dir nou devret pe reviv sa en pe medya? Byensir, sirtou dan bann letan festivalite pe vin, festival kreol la. Me selman nou pa kapab tou kou festival kreol. Wi, selman bann letan ki zot servi, selman plizyer lezot fwa osi ou kapab servi li, ti a pas bann vye zistwar, ou kapab fer bann vye zistwar vin an teat, ou met lo televizyon, ede vin etidye bann zanfan, osi ou a pe lev teat osi tou. Tanzantan lo radyo. Pa neseserman teat ou kapab pa fer li lo televizyon. Kapab lo radyo, la, ou pe rakont keksoz, ou fer li, recording radyo partou, so, yeah. So, lo kote medya la, wi, ou pe dir zot kapab fer en pe plis pour ed teat? Definitivman. Definitivman, akoz teat i, ki mon kapab dir sa? I free. Ou konpran? Nou pa pou, wi, nou ava dir, nou a negosye, nou a dir, ok, sa i bon, sa pa bon, me selman, si ou vin avek en lide, nou asize, nou koze, nou dir, kwa ki bon, kwa ki pa bon. Ou ganny konpran? E annou koz en kou an zeneral, zot en zenn, well, zot bann zenn ki pe grandi dan sa domenn teatral li menm. E ki mannyer zot war lavenir teat li menm e kiltir? Si zot pran zot responsabilite byen, pour vwar, pour ede osi parey, pour donn lenformasyon byen, film industry can be one of the biggest industry in the country, in a way. Si zot ouver laport. Akoz nou osi nou pe eseye, nou pa kapab al ouver laport ki nou pa kapab, nou napa lakle pour ouver. Ou pe ganny konpran mwan? Zot kapab aranz laport selman. Aranz laport, wi, nou ava konpran. E ki ou war lavenir kiltir pour nou bann zenn ki pe esey pratike en lar ki parfwa nou kapab dir in ganny, well, neglize ouswa i pe dormi, pa tande. Well, teat loportinite pour aprann i la li. Zis selman pour kontinyen lafors, sipor divan deryer lezil, pour kontinyen pouse par devan. Me si kontinyen napa sa divan, pour kontinyen tonbe, tonbe, ziska ler zis de trwa. E la wi, kekfwa mon a demann ou sa en pti kestyon. Ki ou lanbisyon? Mon annan kantite, me selman in a way ki I want to bring something new on stage. E, wi, mon konnen sa en pe gro ki mon pe dir, but I want to become a global actor one day. Ki pou osi pa zis reprezant kiltir Sesel dan Sesel, me enternasyonal en pe tou. Si mon ganny mon enstans, mon study, mon aprann avek respe, disiplin, mon kapab form par lezot kiltir, lezot pei. Ale koumsa, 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 mon pa pe focus zis en way, parey plizyer dimoun ou dir teat, mon anvi al deor, ya Hollywood, non. I annan diferan landrwa ou kapab ale. Mwan konman en akter, mon toultan konmsi anvi, why not fer zwe fim, e keksoz en pe koumsa, en gro keksoz, parey ou'n dir, lo medya sosyal, pour nou, en fim, en keksoz, en progranm, parey nou ti pe dir pli boner, ki pou pas en mesaz, en keksoz en pe koumsa. Parey nou'n konmanse lo TikTok, nou, epi nou pe fer nou prop video. Konmsi en pe koumsa, en landrwa kot nou poste nou bann zafer, en pe koumsa. E zot TikTok, ki bann dimoun i kapab swiv zot, zot TikTok, hashtag, bann zafer koumsa? Well, zis ale search Larry the Actor, zot pou vwar, e have a see, gete si zot enterese. E an parlan Larry the Actor, ler nou koz teat, bokou dimoun i krwar teat mont lo senn, zot fini, teat i annan diferan konponan, byensir, ladan. Don't get me started. Ok. Me selman, tou dernyerman, nou ti annan en reportaz kot i annan sa akter ki'n swiv son letid aletranze li osi. Eski nou krwar pour dir i devret annan plis Seselwa pe ganny loportinite koumsa? La wi. Ou pe dir mwan, I annan en akter tou dernyerman la ki'n al son letid Langleter, ki'n fek tournen, mon krwar Carlos. Carlos, yeah. E Carlos, byensir, i dir i pare pour kontribye, e ozordi dan Netflix, bann zafer. Eski ou krwar i devret annan bann scholarship koumsa pour nou bann zenn Seselwa kapab bouze? Definitivman. Me selman, ou pa zis dir parol. Pour ki, OK, nou pou vin teat, nou pe vin fer sa, but at the end of the day, you don't see no one. E sa osi ki en keksoz ki nou pe fer fas bokou avek. Mon krwar, wi. I devret annan plis loportinite parey in ale, ki nou, lezot osi ava ale, nou ava kapab pouse ansanm. Yeah. E en pti kestyon ankor, zis pour wrap up. Si ou ti kapab snap ou finger koumsa, kwa ki ti pou aranze dan sa lendistri ki ou ladan la? Premyerman, rapor. Ler mon pe dir ou rapor, ki ler levennman i arive, nou pa donn full information parski i pou vreman long, me selman nou dir, OK, akter Larry, Ricam, whatever, in fer sa, in fer sa, in fer sa. E mwan, si mon ti en dimoun ki mon ti en pe pli o, mon pa ti pou espes ganny envite. Mon konnen i bezwen annan sa azour, espesyalman nou kontan perform dan Desanm, end year show, apre the World Theatre Day. Mwan, mon ti pou vini, mon ti pou attend, pour montre ki as a person with, ki mon kapab dir sa, authority, en pe for, ki mon annan lentere dan acting. Ou pe ganny konpran mwan? Parfwa, petet dimoun i mazinen, OK, bezwen donn zis larzan, zis larzan. Non, i annan diferan fason. Mon pa pou kapab dir zot kwa, me selman zot bezwen servi zot lespri zot menm ki pou dir, in a way, nou kapab fer. Epi parey pour Larry, plis focus. Mon ti kapab, epi plis focus, sirtou from lasosyete, diferan dimoun, diferan fason ki zot kapab plis focus, sipor. Yes. E en dernyen kestyon, well, pa dernyen, me en pti kestyon pour zot. Nou tou parfwa nou ganny enspire par en serten endividi, swa akter. Lekel ki ou look up to, Larry, ki ou look up to, ki ou dir sa i enspir mwan, mon anvi ariv son nivo, menm si pa son nivo? Mon vreman, mon napa, because I'm building my own way, me selman i annan serten ka kot mon war, OK, sa akter ki la i zwe byen, lot, lot, et cetera. Me i diferan. Si ou pe koz lokal, mon vwar mon en pe plis enterese lo bann vye sanson ki sort of like a storytelling, ki ou kapab devlop li. Son lenspirasyon, ou lenspirasyon sa bann serten, bann vye sanson, lekel li? Well, i annan en spesifik? Yeah. Enn ki nou'n deza fer nou, Erika, se Ken Akoush avek Pakret Labous. Oh, OK. Enn, sa de dimoun, apre, byensir, one and only, Tonpa. Me zis en pti keksoz, parfwa ler ou pe nonm bann dimoun, annan serten dimoun ki a dir, "Ah, bann vye, vye keksoz isi la." Vye, vye, be selman i ankor kapab fer lenpak. Ou pe konpran mwan? But it's good in a sense, bann zenn i in channel avek, well, lepase. I pa zis dan fitir, TikTok, ou social media, me zot angaze. Ou konpran? Apre, lo kote enternasyonal, bann akter, wi, petet annan serten dimoun i kapab konnen parey Morgan Freeman, Johnny Depp, Emma Stone, i annan en bon pe ki mon look up them. Yeah. E menm kestyon pour Ricam? Mwan, pour mwan, e pour sa madanm deryer mon sikse, mon kapab dir, mon manman, ki'n toultan siport mwan depi li, gras a li ki'n pous mwan dan teat, ki ozordi mon la. Ki manman, mon kapab dir konman mon manager, in manager, in rod bann pti loportinite, bann landrwa mon al perform, en pe partou, in ed mwan, so mon manman, mon kapab dir. E okenn mesaz ki zot anvi pase la deor pour bann dimoun ki pe mazin, mon anvi zwenn sa lendistri, ki mesaz ou annan pour bann dimoun ki anvi zwenn sa lendistri? Join. Akoz? Si ou enterese, ou pa pou mazinen akoz, ou pa pou mazinen, non, mon pa ale, mon pa ale, ou pou zis war ou lekor ki ou anvi pou determinen, ou pou anvi ale. Ankor en fwa, selman be strong. Napa nanryen pour per. Dan lavi, realite i diferan, me selman ou bezwen adapte ou lekor ek sa sistenm, mon kapab dir. Mon ser parey Larry, vini, nou a fer ta vin pli gro, nou a vin en sel team ansanm, nou a pouse. Wi, pa bezwen per pour kekfwa, akoz ou en zenn, ou pa sipoze pe fer sa, sa. Si ou war sa i pour ou anvi, vini, en lese. OK. All right. Mersi Larry, mersi Ricam. Thanks. E ozordi, dan Topic Conversation, nou ti annan de, nou ti annan Robin Aglae avek Brady Christopher ki ti pe koz lo sa fundraising pour Vikesh. E la, ti annan Larry Baron avek Ricam Jeannin ki ti pe koz en pe lo zot parkour konman bann zenn akter e zot award ki zot ti gannyen tou dernyerman an Avril. E mon dir zot mersi pour reste avek nou pour Topic Conversation. À la prochaine fois.